Dobra, Jak uwaga, nagrywam. Witam wszystkich gorąco, jesteśmy z powrotem. Ze mną jest Niklaus. Witam. Ja, kolejna beta, kolejny weekend. W marcu 20 będzie premiera i dzisiaj co? I lecimy na przodek. Wypływamy co, synek? w drugi rejs, jak to śpiewali w tej szancie. Ja. I no wiesz co, Niklaus, bo wszystko nam poresetowali, to sobie zobacz. No. Mamy wszystko na 1. Poziom 0, poziom 1. No i co, tutaj zadanko bier. Aha. A to nie, ja nie Jadymy. muszę, to ty weź, ja wezmę następne. Ale nie, bo wtedy mamy 2. I nie Aha, musimy się to wracać. można, No, dobra, no to Wtedy dobra. będziemy jechać No to na browse przodek. the offers. Ty, a i jeszcze jest taka ciekawostka, bo ja nie wiem, czy ty kojarzysz, było takie zadanie, że się czaszki zbierało No, i nie dało się ich oddać. no I nic nie zobacz szło z tutaj, nimi zrobić, no. Zobacz co tutaj za chwileczkę jak zbierzesz. Patrz No. tu, gdzie jestem. To, patrz, babie zawarli tutaj sklepik. Aha, Jej nie ma w ogóle, i to tam by bo je jej się w sumie oddawało, nie tak? było jej nigdy, a teraz Mhm. jej chyba normalnie przyszli tam i zamknęli wszystko. No, cóż, No to dobra, no to jedziemy, mamy taką oto szalupę. Aha, jeszcze jak wejdziemy na statek, to z tych rzeczy co zmienili, to tylko zauważyłem, że jakieś tam na mapie dodano dodatkowe napisy. aha. No dobra. No dobra, jadymy. Miejmy nadzieję, że w pełnej będzie coś więcej do roboty. Znaczy zobacz sobie ogółem. mapę, jak spojrzysz na mapę, to tak inaczej ona wygląda jak Znaczy nie oddalisz. pamiętam w sumie za bardzo jak tamta wyglądała. Dobra, ja Zagłosuj tutaj pan. hołtuję i Zobaczmy płyniemy. co to za kurcze eleganckie zadanko. No, powiem tak, wyspa wygląda fikuśnie. To ja ją znajdę może. Wiesz co, szukaj. jakbyś to... O, mam ją, No. dobra, to już zacznij tam ładować. Dobra, czekaj, bo dobra. A właśnie, Jakieś, można kurde. by działa załadować zawczasu, jakby nas ktoś ten napasztował. Dokładnie, mogliśmy sportu wziąć, ale dobra, już tam. Lecimy na YOLO. A w ogóle jak my jesteśmy dwóch, ale tu mogą być chyba... Ten jest Tu tylko tylko- na 2 czy na troje? Jest ten... Nie, to jest To jest dwie tylko na osoby. 2. Dobra. Tak. Ciśniemy. Niklaus, dobra, wbijaj To- za stery, ja ci będę Dobra, gadał. Ja dobra, tutaj zrzucam dobra, żagiel. dobra. I mów mi kierunki i ten. Czekaj. O, wiatr jest taki, że mi to nic nie da, ale zrzucę ci No, żagiel. z przodka prosto. Hopla. Dobra. Słuchaj, musisz się kierować na S. Teraz Dobrze. na S musisz się kierować. Tam skałę sobie raczej z prawej weźmiemy, bo... No to zaraz, wykręcimy czy ja będę driftował zaraz, co? Nie, spokojnie. Czy to będzie pierwszy i ostatni drift? Boży, Wszystko będzie dobrze. Boży, dobra. To ja ci będę grał, żeby ci się lepiej... Ja, Grey! Uwaga. A to jest smutna piosenka, ta jedna jest taka. Mhm. No. To szybciej płyniemy z muzyką? Tak, zdecydowanie. To dobrze, jest szybciej. Dobra. To ja teraz zrobię żagiel. Mhm. No i mamy wyspa, która mamy, jak będziesz płynął na równo na południe, Aha. to będzie nasza wyspa. Dobrze. Ja się rozglądam. Nie wiem czy widziałeś, że jak tutaj przez lunetę albo przez snajperkę patrzysz, to No. szkiełko się świeci jak w Battlefieldzie. Tak. I tak samo trzeba pilnować, w ogóle pogaś lampy wszystkie. A właśnie, od razu. Pogaś lampy, no. Bo bo teraz to to w nie, ogóle ale jak widać, się jak zrobi pochodnia ciemno, płynie. no to widać, kurde, bardzo daleka. Dobra. Tu jeszcze mamy lampę. Ta jeszcze pod podkładem były. Nie wiem w ogóle, bo ja sobie wykupiłem bronię, ale tu chyba każdy już ma teraz wykupione i snajperkę i shotguna. Tak? To sobie jak zejdziesz zaraz na pokład, To to, zaraz sobie zobaczę. zobaczysz to. Tylko bez skinów jest, bo wtedy wykupiłem ze skinem, ale właśnie się zrestartowało wszystko. No, O, i to jest ta zbogs. wyspa na wprost. Aha, ta Ja już jeszcze tu, tutaj blisko. Poprawię ci żagiel. Już nic więcej nie zrobimy. No i powiedz mi, jak ci nikt czy domek jako pirat? Jak No. się to nadali? No, to czy tak, no, po bożemu, drewniano nogi. Drewniano Dobra, nogi, Dawid, dobra, kotwica w dół! Idzie, uwaga, bo może pójść... Nie, dobrze, będzie dobrze, będzie Jest. dobrze. Na styk, ale chyba trochę mielizna. Nie, dobrze, idealnie. ideolo. Dobra, i teraz tak, spójrzmy na ta mapa, bo musimy, Niklaus, jest challenge, że za pierwszym tym razem musimy wszystko wykopać. No dobra. To musi się udać. To jest ta Albo ja wyspa. też mogę sobie na nią popatrzeć. Aha. A ty
Ty też ją masz, A my nie? myśmy są w prawym chyba tak jakby tym rogu, nie? Mi się To wydaje. jest kamień na wodzie i on to jest tutaj gdzieś, tak na takim... Kurde. Dymy O, na wodzie. szkieletory! Szkieletory, dobra, jadymy. Dobra, tu są jeszcze deski, to od razu można A, pobrać biorę, tutaj. biorę. O, muzyka jakaś straszna, ciekawe co z tym krakenem. Kurde, ci powiem, jest tak, wielki kamień, to mamy Aha. go tutaj. Aha. I on tak na wodzie leży jakby, nie? To jest ten kamień. Czekaj, no ten Z drugiej tu... strony. No, chyba tak. A nie! Albo nie? Ty, dobra, Niklaus, tu, za pierwszym razem. Ja No. ci będę mówił, ty będziesz kopał, patrz. No dobra, Tu, no. tu jest guzyk, Aha, tu Kajstoja. ja? Pierwszy dziabok. No to- Dowej. Jest! A, Dobrze, mamy to. dobrze. Ale teraz już ci pomogę. Ja. No jazda, eleganckość. Pobiera. Możesz ty lapary? Ja? Ja. Tu jeszcze zobaczę, czy nie ma drugiej skrzynki po drodze, bo czasem jest. Też w sumie fajnie by było, gdyby z całej ekipy te pierwsze wbicie szpadla dawało na przykład dodatkową jakąś małą Tak, nagrodę tak, albo tak, expa, tak. bo No, ludzie no, by no. tak starali się trochę bardzo, nie? A ja robiłem takie, Dzwonić się. sprawdzałem, bo mi się kiedyś tak zdawało, że może być tak, że ten skarb to on jest tak mniej więcej tam, gdzie to jest opisane, No. nie? Ale okazuje się, że to trzeba tak precyzyjnie dość, że na przykład tam pół metra obok wbijesz i to ci nie zaliczy tego tak, jakbyś trafił Mhm. w niego, nie? Tak, ja też to zauważyłem. Niklaus, jak tu, weź od razu tą zbrojownię tutaj sobie zobacz. Halo? I czy faktycznie masz do wyboru... Halo? Halo, witam. Halo, dzień dobry. Dobry? Czy panowie szukają kogoś tutaj do... O, majtka nam było trzeba właśnie No, majtka dobrego. takiego, no. No, Chcecie? To trzeba. no, oczywiście. możemy, to tu tylko od To tego. oczywiście. Skarb To byśmy to już sobie to oddamy. oddamy Dobra. i będziemy mieli. I szalupę zmienimy na Na większą. wielki galeon. Dobrze, tak No, dokładnie zrobimy. tak. Dobra, bo ja wziąłem tak jakby, ale jak mam Dobra, zmienić... Niklaus, to nie, sobie- bardzo prosto, słuchaj. To już z racji tego, że Kamilek tutaj chce z papugą przyjść, No, to od razu ja już wracam na outpost. no dobrze. To podaj mi kierunek. Dobra, czyli chyba na N, ale się upewnię. Tak. Na Tutaj N. musisz na N. Dobra. Tak, równe N teraz, no. I ja już żagiel ogarniam. I ja zaśpiewam może jakąś piosenkę wesołą. Śpiewaj. I zrobimy żagiel. No się zmieni wiatr, bo musimy na prawo więcej. Czy na wschód Ja. w sumie? O, dobra, teraz idealnie. Idealnie. Ale coś się pogoda psuje, O. fale idą. Oto Grej żagle dziadu. są i Czy wy regata, chcecie- to jest życie sztuckiego pirata. Kamilek tu przyjdzie, zawadzi, ale będzie coś się działo. O, Jestem na dziobie i śpiewam tu sobie. Niech mnie kule biją. Ło, ho. Ale pięknie, nie? Bardzo ładnie. Świetnie, Dobra. fantastycznie, A, Dawidku. to muszę się rumu teraz napić. O kurde. Niklaus, czy ktoś już znalazł sposób, No. jak wykorzystać ten rum, oprócz tego, że po prostu jest do picia? Czy on regeneruje coś? Albo Nie. on ej, to by było fajne, jakby on zwiększał obrażenia, ale by było mniej HP, wiesz? Tak Można jak się jest na pijany, przykład po nim to wydaje pożygać. się ja, Całkiem, jak na przykład byś się zatruł, to możesz się zapić rumu i kurde wyżygać. Mm. No? my tu gdzieś dopłynęli, ale to... Tu z prawej jest outpost, ja musiałem Dobra. skałę, ale ominąć. Dobra, czy tutaj drifty muszą może iść? Nie, to robimy, bo to jest mała łódka. Nie, Czy, na czy wyście spokojnie. jakoś rozdzieliliście, powiedzcie mi, kochani? Co? Czemu? Jak? Nie Pewnie, rozumiem. bo- rozdzieliliśmy No bo to się. jest tak, że tak mi się wydawało, bo mówili, że to ja płynę na outpost, a ty coś tam. Ja Myślałem, spróbuję... Dobra, Dawid, rzucaj. Dobra, jazda. Że... Uważaj, żeby Niklaus nie wyskakiwał z tego, ze statku, wiesz? Tak? No. Ej, a czekaj, bo jak na przykład zrobić, żebym... Kurde. Bo jak ja na przykład bym chciał wystrzelić się... No. Aha, no to musiałbym zunloadować kanona. O właśnie. Nie, tu do lufy podłazisz. Ale Może myślałem, do lufy, Niklaus. O, Kurde! to ja też. Cel pal, Uwaga. jak to mawiają. Ty, powiem ci, że no, Adam Małysz. Ustał.
No i co? Aha, ja w ogóle poszedłem, ale skrzynki nikt nie wziął. To jest Niklaus A, najlepszy. faktycznie. No jak Myślę, się w ogóle- wystrzeliwujesz, to nie możesz. Dobra. z My są skrzynką. mistrze. Dobra, ja Mm. pobiegnę po tą skrzynkę. Ja pobiegnę po skrzynkę. To ja się napiję w tym czasie. No, to ja też. Ja mam kufelek. To ja też się napiłem. Dokładnie. To jest takie życie pirackie. Tylko kobiet brakuje. Patrzcie, mam fraszkę. Dziewki Ja mam- portowe. Mam fraszkę, Co ci mogę patrzcie. powiedzieć? Bąkol Wiecie- tak zawodzi, że naszym uszom szkodzi. Ale to już? Proszę, niech Ka- nie śpiewa, bo widzów ci wywiewa. Szczerze mówiąc, spodziewałem się czegoś lepszego, ale nie jest najgorzej. Nie wiem, Kamil. Powiem ci, że cytowaniem dobrze władasz, a i tak głupoty gadasz. Ha! O! Widzę, że tutaj mamy... Kącik, Pojedynek. kącik piracki, kurde, literacki. Poezji. A propos literackiego kącika, to wiadomo. Polejmy. Mój już się kolebie po jednym tym, nie wiem, coś chyba szybciej się Kurde. upijają teraz. No, ale one mają w ogóle taki opóźniony zapłon, nie? No jak w życiu. Dokładnie. O, No i teraz kurde będzie jest. dopiero Niklaus przygoda. To co, musimy wyjść teraz i Tak. poprosić większą łajbę. Tak. No to ja wychodzę ze świata. Dobra, to ja też wychodzę. O, Leave gamę. Leaf Gamy. I teraz co, Galeon, myk. Galeon. Full. Smal Galeon. Ale bo- Smal Galeon? Smal, bo jak weźmiesz czwórkę, to nam dorzuci kogoś czwartego. A to nie, Może- no A to, to nie chcę, tak. nie, to nie chcemy. Z Galeon tego, i nie. Smal to jest trójka, a Galeon i Full to jest czwórka. No dobra, Niklaus. To ja cię tutaj myk, Nie, a ty ja Kamilka coś, przepraszam, ja coś klikłem przez przypadek. Recruiting nieźle. crew, nie wiem co... Aha, Nie. dobra. Załadowało mnie do jakiegoś, ale już wyjdę, poczekajcie chwilę. No dobra. Wait. Zaprosił cię o zaakceptuj. Jak dostać ci do bety są? Trzeba kupić chyba preorder, nie wiem czy to jest open beta. Ale jest? gościu, co się interesujesz? Nie. Ty, Kamilek... Aha, bo Kamil ma 800 widzów, to przepraszam. A to przepraszam, jakbym miał 100 to nie, to mogę. To przepraszam. Czy my mamy siebie, Bąkol? Czy my mamy siebie, no... Znajomych. To zabrzmiało tak, jakby na randkę mieliście. Mamy tylko Siema siebie. Charlotka, witam cię. Ale na pewno masz Niklausa, a Niklaus ma mnie. A, no to Ja możemy już- przez Niklausa się Już połączyć. wychodzę stąd tutaj. Kurde panowie, ale czy wy idziecie na ustawki zawsze? Co? Ale ja mogę... Czy szukacie skarbów? Kamilek, ja się No jeszcze przebrałem za żeśmy- pirata jeszcze i żeśmy nic nie zaczęli. Ja żądam krwi. Tu musi się dziać. Jeżeli ty, Kamil, przynajmniej nie zrobisz zadymy, nie wiem, jak się nie wyżygasz na pokładzie albo coś, No. no to nie będzie zadymy, A no kto to jest, dlatego my kto jest musimy kapitanem? robić. To będzie rola przechodnia. To Jak jest przewodnia? Nie demokratyczny może być. statek. To Aha, będzie tak czyli zwany najgorszy. token. Czemu najgorszy? Demokratyczny. Demokracja będzie u nas funkcjonowała dobrze, bo my jesteśmy ludzie cywilizowani. Znaczy ja jestem przynajmniej. Nie wiem jak tam panowie. Ja nie widzę, kurde, Dawid, cię w znajomych, a Kamila widzę, ale... A ciebie A nie. to daj To ty mnie, Dawid, Dobra, zaproś nie. jeszcze raz i ja zaproszę Kamila. Ja już to robię. No tak, rozkminy. pierw tu Niklaus. Czekaj, już się tam szelonto. Poszło. Poszło. Nie dojszło. Ale to w aplikacji musisz wejść. Ale... A... Dojszło. Alt tab. Niklaus z Bojtyn. Dobra, jest. Tutaj się zgadzam. Na donację świadomą organów. Zaproś do Sea of Thieves. A nie ma czegoś O, takiego i jak teraz... dołącz. No i teraz ja I teraz cię Kamil Kamilka zaproszę. No i co mnie zaproś? No i... Nie, to tam raz działa, raz nie działa. Potwierdź. To co ty, Kamil, próbowałeś No i poszło. zrobić, to tak działa, że... O, i zaakceptuj. No! Jest. No! Ogólnie to spoko. Jest. No i jest. No, No. i jestem. No i waiting for sale. No to ja set sail. Let's sale. I widać, kiedy ktoś zakładał kontowe. Bąkul, Niklaus z Bojtyn. Ja No żeśmy nie tam zdążyli, 19. Ale nie, wiesz czemu? Bo to są konta wszystko ze Skype'em Tak, połączone. ale albo Ja Nie nie, pamiętam ja mam, nawet kiedy. Ja mam wiesz z czego? Ja mam z tego jeszcze Games for Windows Live. Ja tam jakiegoś Street Fightera starego instalowałem No. i tam musiałem konto Ja zrobić. tego pierwszego Batmana Arkham Asylum jeszcze był. To było na Game for Windows Live? Tak, ja miałem przynajmniej.
Czy jak będzie pełna Ej, a gra, ja- to będziemy ogrywać taką ekipą? No pewnie Nie. tak. Już wtedy nie. Nie, już, Nie? już się nagramy. no, A, aha, to nie. Teraz Co, już się przepraszam. wywalimy i... To nie będziemy. Będą dymy, kurde. No dzisiaj właśnie przed chwilą Rok zatopił 2 statki naraz. Jednym strzałem. O, zaś was słyszę podwójnie. Wiecie jak to No się to stało? znowu settings. O, settings, kurde, E, panowie, trzeba słyszę off was. i on z powrotem zrobić. A na czym Off to jest i on, na settings, push co? to tak. Aha. Audio. Push to tak, off, on z powrotem i ten. I najlepiej volume chat na 0 ciągnijcie. A to widzisz. Kamil, jak ty pięknie kuźwa wyglądasz. A dziękuję, a ty taki jesteś trochę stary. Ty. Stary to był ten, co cię schostował. Teraz. O kurde. Ale no taka Szokujcie, prawda. Wysyłajcie, kurde. Ej, a Kamila postać to jest facet czy baba? Baba. A czemu ma brodę? No bo sobie taką zrobiłem. Babę z brodą? No a co, to nie można? Nie można. Dobra, to ja rozpoczynam. I myk, i lecimy. I w kosmos. Znaczy I nie w myk. kosmos. Ej, czy my w końcu tego krakena, chłopaki? Ja gaszę Właśnie- lampy, bo noc idzie i nas będą widzieć. Dobra, Proszę ja powiem o tak, voting. wszyscy elegancko sobie weszli, a ja nie wziąłem zadanka, to się wrócę. Ja mam zadanko, położyłem na tym. Nie, wrócimy, ja się A to wrócę, ja też bo... wrócę. Zadanko. bo Po co ty musimy- przyjdziesz do wody? No bo tak będzie dobrze, no. To nie wiem, ja też mam brać? Wszyscy weźmy. Wiesz co, no najlepiej. No dobra, to idę. Ej, o, kraken. Ugh, Albo to, wpadłem są, do albo to wody. są bardzo duże kijanki takie. A ja nie mam, ja już to już koniec. Wasserfleje. Ale ja mam za 0 na razie do 5 poziomu. To ja wiesz. mam, bo ja to mam, jest- ja mam zostawione. A, W sensie ale inaczej to możecie wygląda, głosować. wtedy mogłem 3 zadania wziąć, a tu już tylko i wyłącznie mogę wziąć jedno za 0. O, już drugi poziom. A ja nie mam żadnego zadania do wzięcia. No to ty masz, bo myśmy twojego nie Tutaj jest, podjęli, proszę wiesz? bardzo, tutaj jest moje położone. Możecie kliknąć. Kamil, a czy ty nas prowadzisz na pewną śmierć? Tak. No to Dobra, ja biorę kurde żagle. Kamil, ty sterujesz, Niklaus ten. ja będę Dobra, grał. to ja znajduję Dobra. ja znajduję jak zwykle skarby i wyspy. Maps, O, dwie dwie mapy mapy, wskoczyły. ładnie. Jedna Dobrze. wygląda fikuśnie, ponownie. A to wiemy jak ona się nazywa. To jest Shark Thief Tooth. Jakiś to jest jak ząb rekina, czy coś takiego. No. Shark Fin Camp. Albo nie. coś takiego, no. Nie, to nie jest to. To na 100% jest Kamilek. Nie, to. jest inny shark jak widać. Kamil, czy te wyspy jak Półwysep Helski się zmieniają? Bo wody, kurde, Jest zmniejszają tu parę sharków. Czy powierzchnię. wyspy mogą kłamać? No to co Chyba tutaj nie. mamy, to pierwsza to jest Liar's Black... Nie, Backbone. Ale my tu mamy dużo armat, ja pierdzielę. Ej, myśmy nie wzięli tego największego czasem? No ale No to ale jest one największy. są te same, tylko jest A, różnica taka, faktycznie, że dobra, do nas czaję. nikt nie podejdzie No tak, tu. faktycznie. Ale to by dobra, będzie dużo Dobra, strzelania. znalazłem dwie te wyspy już. Na południe. Ja nam załaduję Na wszystkie południowy działa, jakby co. Co ten żagiel tak zapierdziela? O! O kurde, ale wzięte. We dwójkę musimy to zrobić najlepiej. To ja to z Kamilkiem będę ogarniał. Ja Ale tu co? ładuję. Czemu Dawidek nie streamuje? Bo Dawidek już w tych godzinach nie streamuje. Nie, ja tutaj teraz już robię elegancko. Ja już już po tylko godzinach pływam. dla ludzi na YouTubie. Teraz gra na tym. Eee, Dla przyjemności. Dobra, czyli tutaj Niklaus, kierunek SE. No dobra. Kierunek SE, ja ci pomogę. Okej. A kotwicę nie wciągnęliście kotwicy? No właśnie robimy to. Właśnie już Aha, ściągnięta. bo ona jest tam, sorry, dobra. W innym miejscu, no okej. Dobrze. Zobaczmy tą busolę. Czy tam, kurde, Bo to są aż aż dwa żagle. Dobra, i teraz ja Czy tak dwa maszty patrzę. w sumie. I panowie na południowy No, SE, tak? wschód. Tak, Dobra. południowy wschód. Tak bardziej powiedz kiedy południowy, Niklaus już południowy będziesz miał wschód. ustawione. Dobra, jeszcze nie. To ja muszę tu żagle poprawić. Jeszcze Żeby nie. było, żeby doszło do tak zwanego pełnego wydęcia. Prosty. Bo tak bardziej na południe niż południowy wschód. Aha, Dobra. dobra. No, tak bardziej południe wschód. Kamilek, a ile miałeś z geografii? Ale co, lekcji? Ale musicie mi mówić, co jest przed nami, bo ja nic nie widzę. To Ja możecie rozumiem. ciągnąć lekko te żagle. Dobra, ale chciał. tą Dawaj. skałę, co jest tam, to chyba weźmiemy z lewej, bo ja tak, Tak, nie z boję lewej, się aż tak. z lewej. Czy ja jej nie widzę w zasadzie w tym momencie, to musicie mi mówić. Dobra. No i teraz słuchajcie, możecie poopowiadać, bośmy się dawno na tym futrze rybackim nie widzieli.
tam w tych portach? Jak tam te kurtyzany? Dziewki portowe, A, wybitnie słabej urody. Słabej urody, A co ale ty? ruch pomaga, nie pomaga? Dobra, bardziej Ale- na południe. Na południe, o. Jak bardziej na południe? Wdupimy w te skały przecież. A, no to omin tą skałę. No, Dobra, teraz równy S i będzie go. Jak ten. nie Wiesz co, wiecie- ja taką jedną spotkałem, No, No i co rudą tam się taką, działo? ale ci powiem, że miała takie, wiesz, To miała cyce jak drewniane, granice. drewniane nogi. a wiecie, że ja miałem taką sytuację, że wchodzę do karczmy, nie? No. I siedzą dwie baby i jedna wyciąga kubek. Ale O. dalej to myślę, że ta legenda jest Dobra. już znana w Ale pirackim ten, ale- świecie. ale ale ten ten kubek kubek później pęka? pęka? Nie, kubek nie pęka, ale to jest całkiem inna legenda, o. Prawda. Przeklętym Dobra. słoju. Dobra, to może tutaj na łamach naszych eleganckich relacji. Panowie, to jest i dokładnie ta transmisji. wyspa, która jest przed nami, tam troszeczkę dalej, to nie jest ta chyba, to, czekaj. O, dokładnie wyspa, która jest przed nami. To takie coś? To takie o? Nie wiem, nie To widzę. tam przed nami, tak, to takie Lame. wystające, Let's takie... Ja, Backbone. to jest tak, to To się jest to. zgadza, bo to jest bardzo skaliste. Dobra, Kamilek, to się przygotowujemy. Powiedz kiedy ja zrzucam. Ja nie widzę, to mówcie. To Kamil mówi, bo jest na dziobie. jeszcze zrzucać. I już? Mam O skręcić czy kurwa, coś? tu jest... Ta, Przepraszam. Tutaj, nie, Niklas, w lewo nie, będzie borowanko. Kamil, No no, cóż. nie zadbałeś. A wiecie co, bo ja tak nie ogarnąłem, jeżeli chodzi o mieliznę, wiecie? Sorry. Karwasz, Kamil. barabasz. Ja tutaj wodę, to ty idziesz Kamil wodę wynosić. A ja już jestem Ja- na wyspie. Ja Zabijam zablokowałem. Kamil, ale jest zasada, czekaj. No, Bo my gadali z Niklausem, jest No. zasada bardzo ważna. No, Musisz za pierwszym razem trafić. tak. A no to ja I- zawsze trafiam za pierwszym Jest razem. challenge. Musi Znaczy, być mega, Wiadomo. mega wymierzone musi być. Precision. Precision. Ej, a to jest fajne, że jak na przykład Kamil będzie niegrzeczny i nie trafi, to my go normalnie do celi. Pod kilem. Przeciągańsko. No i wtedy się okaże. Ja trochę tutaj za takiego majtka pokładowego robię. Dobra. To jest przyśpiewka o Kamilku, który tańczy przy czerwonym winku. Kominku. Hop, hop, hop. Gdzie tutaj masz kop? Gdzie ten skarb? Gdzie ten skarb? Gdzie A, proszę jest bardzo. on? Ładnie. Oj, szkielety. O ciul. No ja już tam do was nie idę, nie ma sensu. To się bawcie. Ja sobie No wybiorę dobra. jakieś uzbrojenie. Kapitanie, ty już licz pieniądze. To on jest teraz kapitanem? No miał być, przecież jest demokratyczne A kapitanie. Ty, jak ale się my nazywa, musimy- a jak się nazywa właśnie nasza my- łajba? Właśnie, my musimy tak, po pierwsze Mm. nazwać łajbę. Dobra. Jak ją nazywamy? No, propozycje. Pusia. Pusia? Mm. No ale to jak co ty... Ty myślisz, że będziemy mieli szacunek na tych wodach, jak powiemy Pusia was dojedzie? No oczywiście, że tak. No raczej nie, ja bym to nazwał jak wiesz, jakoś kurde na przykład... Sornowołga. Sorry, No bo to zawsze musi być żeńskie, nie? nie umiem teraz wymyślić nic ciekawego. Sornowołga. Na Marlenka. przykład już, mi się wydaje, że już krwawy bażant już lepiej. albo O, coś a, takiego. a może krwawy bekas? O, knur Ja, boży! Pusia już była. Ale co z tego, że Pusia już była? A słyszeliście o Płotce? A może Nibęben? Ni bęben. Mroczny żarłak. Ale blud, jak krwawa pusia, to już lepiej jest. O kurde. Bloody pussy. Dobra, next mapka. Na krwawych Ja wodach. już ci mówię, Niklaus, co trzeba robić. Dobra, to co, podnosić kotwicę? No A, Niklaus, tu musi być tak. No, Albo w lewo, ale nie, w prawo na maksa, ile się da. co ale w prawo na maksa? Prawo Ster. ster na maksa. No dobra, to zaraz, na razie kotwicę wciągamy. Dobrze, i płyniemy na WS. Ja już ci pomagam. Dobra, to Nie, ja to idę jest ster działo. ustawię. W prawo na maksa. Ja w prawo na maksa. I WS, a my Kamilek tutaj żagle ogarniamy. Urniano czwarty, tak, niżarłak. A co się stanie, jak wypłyniemy za mapę? Robi No się tam już czerwone jest koniec. niebo i jest koniec I świata. wyskakuje taki żółw. I się okazuje, że Ziemia tak naprawdę A to faktycznie nie jest. spadamy? Bo zaraz Nie. właśnie dopłyniemy do krańca mapy. Te? No? To może spadniemy, no. Całe te? Chyba, że się tak bokiem przeciśniemy koło końca mapy. O,
Podajcie mi Proszę kierunek, bardzo. na jaki mam płynąć. No, mamy WS, płynąć teraz na ale W. WS, ale bardziej na W. No, bardziej Dobra. na W niż WS. Kamil, co tam robisz pod pokładem? No, sprawdzałem gdzie Weź ten... tego żagla pierwszego. Napiruję morświna. Co to Filetuję znaczy? dorsza. Ty, ale powiedzcie mi, czy ktoś dzisiaj wypucował działo? Ach, Bo Naturalnie. one tutaj zardzewieją nam. A, ja jeszcze zjem sobie banana. Pod pokładem. Ale to w skórce, fuj, lamblie. Ble! A tą końcóweczkę to odkrój do No krakena. nie, ale zjadłem którą? wszystko. Tą z góry, tą na końcu czy tą na początku? Bo jak wiadomo, banan ma dwie końcówki. A wiecie co ja słyszałem? No, To, Że jak się tą końcówkę weźmie i się ją zakopie do ziemi, się ją zasadzi, nie? to No. bananowiec wyrasta. Nie, bananowiec nie wyrasta. Normalnie wyrasta to te ciasto, ten kopiec kreta. A, okej. No. Na zachód, Z bananami. teraz ewidentnie na zachód. Opłyńmy tą wyspę i na zachód. aha, opłynąć, dobra. Kamil, jak nas ktoś zobaczy, jak my tutaj te żagle ogarniamy. No to kurde, W ogóle wezmę fajna sobie- by- tak. Byłaby opcja w pełnej wersji, jakby dali na przykład możliwość dania własnej grafiki na żagle. Ja. Tylko to by Może ludzie będzie z Hakenkreuzami pływali pewnie. Tu jest Hakenkreuz. No w sensie ze swastykami. Okej. Niklaus. Tak. Musisz zaśpiewać tą przypowieść, co mi w tawernie śpiewałeś. To Nie, było tej nie mogę. O starej babie. Nie, wstydzę się. Tak, nie Dawaj. mogę takiej. Kamilek, Dawaj Niklaus. Kamilek, ty pamiętasz? Nie pamiętam. Kurde, Niklaus, ale to jedno zdanie. Ci mówię, ona się nazywa Jadwiga. Ty ją znasz. No? Jadwiga i ja ją znam, a ona mnie chyba nie. Raz ją chciałem. A! Dobra, i Zepsułem ci- to be continue. Ja nie. Nie dowiecie się, co z nią chciałem. Bo mi nie stroiły. Nie staiły. Bo mi nie stroiły, no. O! Henrietta? Nie, chyba Henrietta nie. Dobra, idź Kamilek tam zrób Na W mamy płynąć, tak? rekonesans. Tak, na W trochę no jeszcze na północ odbić. To po naszej prawej będzie, taka mała wysepka. Trochę na północ jeszcze. Odbij jeszcze w prawo, w prawo, w prawo, w prawo, w prawo. W prawo, w prawo, w prawo, w prawo, w prawo, w prawo. W prawo, w prawo, w prawo, w prawo. Przepływamy, po prawej stronie będziemy mieć, więc w prawo mocno. Ominujemy ją jakoś tak. To jest max prawo. No nieładnie. Okej. No i pięknie. Jest przygoda. Ale to nie ta mała taka tutaj z prawej. Taka maluteńka, co jemy jest z prawej ta? gdzieś. Tak, to jest to. To my byśmy musieli chyba przy zrzuconej kotwicy zrobić zwrot. To co, zrzucamy? No to zrzucajcie. I podnoście. Trzeba podnosić, to? może dopłyniemy. No bo no dobra. Chociaż Kamilek, to tak może nie nas działa. pojadą. Ja ci powiem jak to Nie, działa. trzeba to chyba. Ja wiem. Patrz, to działa z tej perspektywy. Nie wsiadaj do mojego. O, tu są dwie skrzynie, panowie. Dobra. Ja też Ej, chcę. Kurde. Fajnie jakby się dało Nie zrobić taką toperze kaczkę dodali z chyba, siebie. bo nie było, mi się wydaje. Jak kaczkę. No tak, żeby tak po wodzie, tak wiesz, jak Aha, kamień aha, wrzucisz. dobra, dobra, dobra. Dobra, ja to będę kopał tu. Skeletor atak. To mi się wydaje, że to jest tu. Na tym zielonym pasku. No dobra, to tutaj, że tak powiem, dochodzi do wbicia. Do wbicia szpadla. Co, udało się Dokładnie. za pierwszym? Ja. Dobrze. No Teraz i tak musicie ten właśnie się drugi robi. iksik. Oj, nie trafiam. Ja już To jest patrzę. to życie. Ej, ale musimy teraz, wiecie co? Ja teraz robię tak. Wy weźcie tamtą, ja ją biorę na pokład. Gdzie jest tamta? No, nie wiem, macie na mapce gdzieś. Jak na mapce? I ja, Bo są ja dwie. od razu idę na bocianie gniazdo, sprawdzać, gdzie możemy się z kimś ponawalać. Dobrze, a ja mam jedną mapę Południowy tylko i to jest to coś, wschód. że żeśmy tutaj. Dobra, ja ja mam dwie wiem. na mapce, Niklaus, co wy ja to? wiem, A ja mam wiem, jedną, a bo ja Niklaus. nie wziąłem tam ten. Nie wziąłem nic tam, może dlatego. Ja mam tylko jedną. Czekaj, Niklaus, czekaj. Uważajcie na rekiny, jakby co. A są? No, w Dziś mnie sensie... jeden zjadł. Dobra. Dziś mnie jeden zjadł. No było. Dziś mnie jeden zjadł. Przygoda. Każdej chwili szkoda. Przygoda. Aha. Kurde. Aha. Aha.
Dobra. Panowie, Jest, Aha. dobrze. O Jezus Maria! Co się nie, dzieje? Mikołaj, pomóż mi! Co? Jest Idę. tu dużo! Jest tu dużo! 4! Nie, Mikołaj! Milion! O pancernik. kurde. Ktoś go ukradł. Jo, to No, jest już bola. nie wiem. No i dobra. Co to, obiad? Tutaj, chodź. Łobiot! Niklaus. Dobra, patrzę. Gdzie wy jesteście? O, to jakaś lepsza, zobacz. Taka A złota. widzę, kopiecie. Ej, ja dzisiaj taką jedną znalazłem za ponad 1000. To ty dupisz. No. Ty masz jakąś lepszą łopatę? Tak, złotą. Aha. Już se kupiłeś. Dobra, spadamy. Wiem co. Nie, no daj spokój. Nie świeć nam po oczach. O Jezus. Nie świecę. To jest taka latarnia. No dobra, powiem wam, że wokół nikogo nie ma. A rekinów też nie ma? Rekinów chyba też nie ma, widzę, że płyniecie. Płyniemy, czyli nie ma. Zaraz zobaczę. To jest najlepsze, że Niklaus, chłopie, ty jest taki szeroki w barach. No. Ale to się goda o synka. Boże, tak. jak to zajebiście wygląda pod wodą. W barach szerokich, wiadomo. No, ale wiecie co? Mamy bardzo niedaleko na kierunku... To ci powiem, Niklaus, gdzie? No. Na kierunku N zatopiony jest wrak. I tam mogą być skrzynie w tym wraku. Mogą, Aha. Mogą być dobre skrzynie, więc ale nie muszą. na północ się kieruj. A ja podnoszę już kotwiczkę. Gdzie dajecie skrzynię? A, Pod pokład. jolo. Ale to na najniższy? Nie no, tam gdzieś tam, no gdzieś tam, no. No nie no, gdzieś tam, tylko w jedno No przecież nie miejsce. wypadną. No ale w jedno miejsce dajmy. Jak nas napadną i będą chcieli ukraść, to i tak zabiorą. A ile mamy skrzynek już? 2. To była pierwsza nasza ta wyspa? No. A nie druga? Bo Nie, dwie mamy zaznaczyłem. 3 chyba. 3? wiesz? No. Jedna jest po prostu niżej. Na Aha. pokładzie. No dobra. Dobra. Na północ, słuchajcie, tak? Na N. Na N. I kieruj się tam, gdzie widzisz takie jakieś ptaszyska. Znaczy, no ja nic nie widzę, to wy mi musicie mówić. Aha, no dobra. Ej panowie, mamy tylko 2. No to mówiłem. Ale jakim cudem? Przecież zaznaczyłem 3 wyspy. No nie wiem. No. O, Przecież z 3 będzie się wysp działo. płynęliśmy. Ale się ciemno zrobiło. Pływamy. Ktoś zdefraudował skrzynię? Ej, a tu się chyba nie da na przykład utopić od samych fal, nie? Sztormu czy coś wywalić, albo... Nie, no sztorm powoduje, jak jest sztorm i leci deszcz, to normalnie nabiera To się nabiera wody, to wiem. Ale Niklaus, zatonąć? bardziej w lewo jeszcze skryć trochę. Dobra. I jeszcze, dobra. I teraz już widzisz po lewej, nie? Taki jest zatopiony. Jep. Dobra, i tam potem rozpuszcza zaraz Czekajcie. ten łon. Jezu, ktoś tu koło steru zostawił skrzynkę. Kto zostawił koło steru skrzynkę? Nie. No ja. najlepiej jest tak. To się Dobra, pytam, Niklas. gdzie trzecia skrzynia. Coś mnie to już- Prostuj, Zahamowało. prostuj. Prostuj. Dobra, ja już zrzucam. Dobra, rzucajcie, no. Chłopcy, i tutaj niech jedna osoba zostanie na Dobra, to ja statku. zostanę. Kamil, i tutaj skrzynki są na pierwszym i na drugim pokładzie jest możliwość znalezienia. No to wiem. No to zobaczmy tu. Tylko, że nie utop. Postaram się. To tu nie ma. Też nie ma. A to ja wypływam na chwilę. Nie utopić. Duża jak byk. Płynie do nas, panowie, okręt prosto na Tak? nas. Tak. Mam skrzynię. Prosto na... Z Dobra, Kamil, kierunku nie ma więcej? SSW. Idę za- Płynie za- prosto na nas okręt. Dobrze, kapitanie. Kurde, No i zaraz. nie zgasili lamp i widać ich jak na dłoni. Ja Ja, się i my upewnię, też. czy mamy armaty. Nie, my mamy pogaszone lampy. Jedna lampa za A, kapitanem jedna chyba tu jest zapalona. niepogaszona też. I w, tam gdzie Dobra, stolik. teraz to już ciul. Teraz Dobra, już... to musimy... Mamy armaty załadowane, więc będą dymy. Ja się upewnię, czy mamy. Mam skrzynię, trochę obeszła Płyną tym. na nas. Nie Dobra, Weszło ja je. ustawiam żagle. Czekajcie na mnie, czekajcie na mnie! Dobra, reszta armat załadowana. Dobra, No, my walą mamy na tyle nas lepiej, jak bo byk. Oni chyba robią skręt, to możemy strzelać zaraz. Podnosisz? Tak, zrobią skręt.
Będą strzelać, ale będzie ciężko. Dobra, Niklaus, ale ja bym dymy zrobił z nimi. Dawaj, dawaj, dawaj kotwicę. Ze mną, Niklaus. Już. Kamilek, jak tam idzie? Już przyniosłem. A tam, co tam było? Jedna skrzynia więcej? Tak, jedna skrzynia. Jedna, dobra. Kamil, idź do steru albo coś może. Podniosę z wami. Bo teraz A co- zaś na jak nas do sterowa? odbili trochę. Dobra, Kamil, całkiem w lewo. W lewo, Gdzieś, no, okej. gdzieś w lewo na maksa. Ja bym się z nimi postrzelał, co? Żagle, Dymy? żagle przestawię. O, wypalili! Dobra, spoko. Cały czas do żagle musimy, Niklaus, na lewo obrócić, ten środkowy. Ja bym walnął. O, to może trafić. Dobra, póki co nie trafili, ani ja też nie. Dobra, oni marnują trochę kulę. Ja No, tu szybko już nie żaglami obrócą, się tak. zajmę. Dobra. Kapitanie, ale ty musisz jakieś rozkazy nam wydawać. No. To my się tam znamy. Co Piraci. mamy robić? Co generalnie nie Ale wiem, to ja gonimy jestem go? Ta... Teraz No jest ty, bo- demokratyczny A, dobra, kapitan. no to w takim razie musimy, kurde, nawrócić i zastanawiałem się, czy nie zrobić zwrotu przez kotwicę. I tak To mi ja się wydaje, że kotwicę najlepiej. spuszczam, dawaj, tak, dawaj. spuszczaj, Lewo, spuszczaj. lewo. I ja od razu Jest podnoszę max z lewo Niklausem. i podnosimy. A, I ja to od już razu- idę, bo ja byłem Dobra, to zrobiłem ja ten. prostuję. Prostuję. Tam będzie oko cyklonu. Dymy. I od razu, kurde, ustawić żagle. Od razu ustawić żagle. Dobra, to Niklas, od razu od pierwszego bierzemy. Na prawo, nie? Już. Dawaj, Niklas, ten. Go. Mhm. Na prawo. No dobra. No tak, na prawo. Nie, co ty robisz, Niklaus? Niklaus, Ej, czemu on mi się ten... Niklaus, bo ty Ja nic... to... Ej, ja nic nie wciskam w ogóle. Co się stało? Ja w ogóle Ale nie... Niklaus, to nie ten sznur, zobacz, to jest sznur do zwijania i do ściągania rozwijania. podnoszenia. Ale ja nie nacisnąłem F, a on mi się chycił tego, nie wiem Panowie, czemu. będą nas mijać. Pijany. Będą nas mijać lewe Ej, działo, ale mamy lewa ustawiony burta, ten. lewa burta. Mamy ustawiony Lewa burta. przeciwne... Lewa burta. Ale co lewa burta? No będą przepływać teraz. Dobra, Znowu ja, się- dawaj, Uwaga! dawaj. No, dawaj. Trafiony. No, Trafiony chyba. Dobra, już nie My chyba dosięgniemy. nie? nie. Musimy jeszcze raz. Spokojnie, damy radę. Niklaus, chodź do tych sterów. Znaczy do sterów, do żagli. Dobra, to już jest całkiem na lewo. Zabijamy przez kotwicę, czy nie? Nie, damy radę. Bez. Czekaj, jak jest wiatr, bo ja nie widzę. A, z tamtej, to dobra. Teraz złapiemy w żagle. Dobra. Strzelać bez rozkazu. Gdzie oni są? Po lewej. Tam jest chyba lampę zaświecił, bo mi się Ale wydaje, oni że się będzie oddalili lepiej. szybko. Ja, ale oni są sprytni, bo już się pogasili. Nie pogasili. Nie, skute, przecież ewidentnie oddaję. Dobra, ja poładuję działa. Dobra. Ja gaszę latarnię. Lampeczki A, oni wożą. się zatrzymali przy wyspie. To No. można by... To płyń na nich, to ich dojedziemy. O, już odpływają chyba. Niklaus, go, kurde żagle. Nie widzę, kiedy mam prostować. No to już, no przecież ile mogę na raz rzeczy robić. Dobra, widzę. Odpływają czy stoją dalej? Odpływają. Dobra, Panowie, żagle na prawo. No już. Kamil, ja No. ci zaprezentuję coś. Uwaga, max na lewo, Kamil, max na lewo. Ja rzucam kotwicę i prawa burta strzelamy. Uwaga, go, Ale nie, bo się zatrzymamy. dawaj. Jazda. Tu naoglądali, kurde, piratów z Karaibów. O, powiem wam tak. Chyba nie podolatywało. Nic nie doleciało. Mam wrażenie, że stoimy na kotwicy, czyli to znaczy, że nie popłyniemy. Ja No strzelałem co ty na- gadasz? Trafiłem. Dobra. Trafiłem 2 razy. Podnoszę. Jazda. Ale my też nie dostali, także nie jest źle. Właśnie nie wiem, czy nie mamy dziur. Nie mamy. Nie mamy. Dobra. Ghoster. Ghoster Boży. Jak tam żagle? Musi Nigdy być tej walka z chorągiewki. nimi. Musi być walka. Ale to lepiej nam wyjdzie, kurde, A, biją. cenię się w nich. No to Chcecie? A dobra, macie pobrane tylko nie mam shotguny z pobranej, tego, ze nie mam zbrojowni? właśnie amunicji pobranej.
Oni wzięli wiatr żagle. O kurde, panowie, właśnie, oni mają wiatr, my Gdzie jest płyniemy pod ten? wiatr. Aha, ja No bo sobie my może nie, wiatr- my nie ogarniamy tego, no. To Żagli jest nie jednego mniej ogarniamy. może. Dobra, strzelanko będzie. O, mam dobra, Czekaj, jaka shotguna burta? jakby co? O kurde. No, ja nie Kamilek, wiem, ty idziesz, widzę, na elegancką sprawę. To oni nas miną. Ło, Lewa cholera. burta, lewa burta, Dobra, lewa no, burta. dobra. Dobra, Kurde, nie dobra, wykręcę, jednego- tak? z lewo jestem. Wyżej, wyżej, wyżej. Kuźwa, nie wykręcę teraz, Nie mam tak? kul. Muszę wrócić po kulę. Niech mnie kule biją. Panowie, żagle, bo inaczej nas odciągną. Dobra, dobra, ja. Inaczej Było nas blisko. odciną. Już. Dobrze. Ja wezmę tylne. Jak trzeba, bo nie widzę tej, bo jest za ciemno, nie Lewa widzę... całkiem. Prawie przód, prawie przód. Aha, dobra. Teraz mamy ich z prawej. Dobra. Kurde, niezaładowana armata była. Nie mam kul. Ale celujcie, a nie tak Ale to nie jest tak, wszystkim Kamil, naraz. bo wiatr idzie. to No jest my za daleko. skręcamy i oni też skręcają cały czas. Gdzie są na dole te kule do pistoletu? No, Nie, jak one- schodzisz, to pod schodami w prawo. Ale na samym Znaczy do dole? tyłu. Nie, zaraz jak pierwsze zejdziesz. Ej, a my na dole Z mamy tyłu, trochę wody, tak Pod w ogóle. schodami. Dobra, to Tak wynoś tę wodę. symbolicznie. Ja zmieniam żagle. No, żagle, bo inaczej ich nie dogonimy, jak nie będziemy operować. Jest. Boże, jak poleciała ta chwila. Kule w nas strzelają? Tak, to trafi, Próbują. to trafi. O, cholera! Faktycznie trafiło. Dobra, uwaga, dobra Kamil, Niklas znaczy się. Dawaj, jedziemy. Uwaga, jazda. Poszło, Będzie Panowie. abordaż. poszło, Abordaż. dupili się. Choda. Jest tutaj! Jest! Tutaj. Kurde, z shotguna mnie załatwił, ja pierdzielę! Dobra, porobiłem jednego Co za typa. bydle. Jednego strzała mi wyprzedał. Jest na tym. O kurde, ale źle. Jestem razem z nim tutaj, w czyśćcu. Ej, panowie, mamy problem, bo mamy Jednego dziurę. porobiłem. Mamy dziurę. No my tu gniejemy z wrogiem w czyśćcu akurat. O, z dwoma nawet, czyli dwóch żeście porobili. Ja stanąłem łatam w dziurę, miejscu. łatam dziurę. Dobra, Dobra, wracam nie do... mam kul, nie mam kul. Ale nas podziurawili, o kurde. Dobra, dwóch Gdzie zabiłem, oni są? dwóch zabiłem. O Jezus Maria, oni są tak daleko? Idę zobaczyć. Ta łódź im chyba... Łódź im zatonęła! Ej, to... Serio? Zatapiają łódź, bo wiedzą, że przegrali. Jak Zobaczę- to zatapiają? Przecież oni Tak, sami nie mogą. mogą, jeżeli zagłosują wszyscy, że chcą poddać łódź. Ja biorę wszystkie O rzeczy, kurde. które są potrzebne. A To to... wiesz. A to Poczekaj, wyście to tu musi- są, a ja mówię, gdzie wy jesteście? Nie, To ja nie jestem ta tutaj, łódź. ale Bonkol jest tam. Tak? Jest. Chyba. Aha. Bonkol, a gdzie oni są? A Ja tam już są, jest... dobra, Nie, na ich prawo. łódź zatonęła, GG, WP. Tam skrzyni nie było, znaczy płyń koło tego, No, one wypłyną na Ale na dajcie mi powierzchnię. tą kotwicę. Kotwicę? No bo Już. tutaj możemy No to się go. kupić w te skałki. Do w prawo. Ja już ją podnoszę. Dobra, i na tą skałę, nie? Ale to była walka, powiem wam. Oni też zrobili abordaż. Bili do nas na łódź. No. Tak, jeden. Tak. I mnie porobił z shotguna właśnie. Na blisko. Ja do niego podszedłem z kordelasem. Ja wypatruję, czy gdzieś skrzynie się Kurde, unoszą. lasem. Ty! Jest gość, jest gość, Kopek! jest gość, jest gość, jest gość, Gdzie? jest gość. No, Tutaj, tutaj. Uważajcie. Może wejść, złapał może wejść, się? może wejść. Nie wiem. Uważajcie. O, strzela do mnie ktoś. Jest tu! Dostał. Dobra, padł. Padł? Uważajcie na Tak. kolejnych. Ej, czekajcie, bo ja nie wiem, czy nie przypłynęliśmy. O! O, Kurde. Daczyliśmy w coś. Chyba w nich. Ej, ale w co? Jak tu nic nie ma? ja już łatam dziurę. Nie ma tutaj nic. Panowie, ich skrzynki chyba też nie było. Może byli puści. No. Wiesz co, oni zagłosowali, żeby poddać się. Dajcie więc... jakiś wojaż. Chce się grać? Znaczy w sensie jakąś mapkę, żebyśmy A. wzięli. To idę. Bo nie mamy Chociaż teraz ja nic. nie, bo ja nic nie brałem, to ja nic nie mam. Nikt z was nie ma? Ja nie mam. Ja chyba mam, czekaj. Zobaczcie. Do wody wynosimy, wiesz? Ej, właśnie, może żeśmy w Krakena wdupili. W Może grzbiet. Biegogowa. No.
Dobra. Czyli ja mam coś chyba. No to zobacz. Zobaczyć. Żagle oczywiście są źle ustawione. Ale tu na razie i już- tak nie wiemy gdzie płynąć. A, no ja w sumie ja. Dobra, ja tutaj myk. Jedna osoba jeszcze nie zagłosuje. Okej, dobra, weźcie ster, ja ustawię mapę. Ja już żagiel ustawiam. A, i drugi. We dwójkę. Hopla. I nawet dobrze płyniemy, panowie. Tak? Dobra. Tak, na mamy południowy płynąć? wschód. Ale piękna pogoda. Kamil, musisz coś zagrać teraz przy tej pogodzie. Czekaj, bo ja tutaj lizaka szukam. Nie, Co? zakuj. No, Jak to lizaka? no lizaka. Jego lizaka. No całego. O, panowie, cóż to była za walka? Niklaus zaśpiewał o tej walce. To była walka na 2 palce, jak 2 palce w Natalce. Dobra, już, za burtę, jeden z drugim. A co? Jezu, Palce w kurde. Natalce, nie? Nie. Nie znacie Dziecko legendy o Natalce. słynnej Natalce, w której tkwiły 2 palce? Nic nie wiem na ten temat. Bardzo znana piracka legenda. A nie dało się tak zaśpiewać, patrz. Patrz. No. Uwaga. Byli piraci, byli piraci, byli piraci. La, nie la, la, byli la. braci. Koniec. Dobra. No, tak, to też dobre. To jest ta wyspa? Znaczy to ta co jest po naszej Ta, to lewej znaczy trochę, która? tam dalej. Nie, na wschód jeszcze Lewo? trochę bardziej. No, na Na wschód. wschód? Nie, no Wschód. tam najgorsze wiatry ze wschodu. Im dalej na wschód, tym większy smród. Nie, no Jak panie, to mawiali co ty? piraci z Bałtyku. No woda błękitna jest cudowna Ogółem. ogółem. I gdzie ta wyspa ogółem? Muszę zobaczyć. Ogółem tutaj przed nami Jedna jak właśnie. małża, a druga jak lusterko wygląda. Przed nami. Nie Dobra. Ej, wiecie co, jak ja się nie wezmę za te żagle, to nikt tego nie ustawia. No nikt. Każdy patrzy się przez swoje jakieś Trochę w lornetki. prawo. No teraz Dobra. mamy z przodu to w sumie To i wszystko tak. ciul. No ale to się liczy, że przynajmniej się tym Od zainteresowałeś. troszeczkę w prawo odbij i Ty, odpłyniemy dobra od Kamil, południa. czekaj, Kamil, powiedz mi co w tym momencie robisz? No. Gdzieś ty jest? No kurde, mówię gdzie mamy płynąć. Ale Kamil, ty, takie rzeczy to ja wiem, gdzie co mam płynąć. No właśnie nie wiesz nic. Nic nie wiesz. Kamil stoi na dziobie, to jest dziobak. Przepraszam bardzo, ja gram piosenkę. O nie, nie dopłynę tu. Nic mnie tu O, kotwica? Kotwica. nie rusza, bo to jest Nie, no, Kamil. Bludibusia. To robisz propagandę tego przerażenia. No bo tutaj były już mielizny. Nic by słuchaj. nie było. Dobra, weź się wyszczel. Hopie, ty jest... Niklaus, tyś poszedł stylem Pod delfina. wodę. Stylem delfina. Niklaus, podaj mi rękę. Nie, co ty, przy ludziach. Dobra, ja przynajmniej A ustawię co my tutaj, mamy bo- na tych żaglach? Jakiegoś smoka? Ja. Czyli to jest statek z Krakowa, spławiony Wisłą. No to jest normalnie Krakowia, nie? Już wykopał. No. Lipko. A co się Easy. będę opierdzielał? Ale to była przygoda. Ty, ale masz fajne laczki. Tak? Bo nie widzę, bo widzę tylko cień. A nie widzisz nóg? Nie. Ty nie widać nóg w tej grze. Słowa gra. Nie widać. Dobra, ja się Ej. przejdę jeszcze po wyspie, zobaczyć czy czegoś nie ma tutaj. Dobra, to ja idę to odnieść. Nie no, zobaczę gdzie te lusterko. Lustereczko, aha, tu, czyli trzeba płynąć na WS, dobra. Lustereczko. Ja muszę wziąć te stery, bo to jest patologia na tym statku. To jest patologia! Patologia. To no. Może nie. Splunę na chłopa. Panowie? Ty, moja papuga też to mówi. Patologia! Patologia, patologia!
Nie wbiję. Dejcie mi port, bo ja już muszę do domu. O, Czekaj, tu jeszcze jest jedna ten. wyspa. Tu w ogóle mamy Dejcie dziury mi baba. niepozatykane. Tak, na Dejcie głównym baba. pokładzie. Niech ci Patrycja, kurde, pomoże. Nie. Musi być taka, wiesz, portowa. Dziewka. Ja. Niegodna. Ale my mamy dziury narobione, ja pierdzielę. To ktoś fajką chyba przypalił. Ja? Vanity chest. O, mogę sobie wąsa zrobić albo brodę. Ale bajer. I fryzurę. Łoje. O, sztos. Sztos content. Clothing. No i ogółem to płyniemy. Ogółem? Całe? Całe te. Na południowy zachód. Będę nagi. Bardziej na Prawie. zachód niż południowy, ale na południowy zachód. Już ci pomagam tutaj. Musimy sobie uzupełnić gdzieś te kule armatnie. Całe te kule armatnie. Dobra. Ja sobie wezmę broń, Wszystko shotguna. połatane. O, tu se shotguna. A kto pilnuje steru? Mamy No ja autopilota. idę. No to go. Na południowy zachód. Dobrze. Go Kruk west. z halą możemy wziąć od lewej. Od południa. Jeżeli wyrobimy. Proszę nie bić po sterze. Ale to nie jest tutaj, co mamy przed nami. Nie, to jest zachód. Okej. Ty, ale weź mi nie zasłania jeszcze więcej. No. I skaczesz jak małpa. Jazda. Dobra, opłyń, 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 ładnie, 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 pięknie to zrobiłeś. Co, prosto? No, jak wyprostujesz to prosto. Tak, teraz prosto. Dobra, dobra. Na południowy zachód. Czego mi sam stoisz, dziadu? Piękny żeś jest. No wiem. Powiem ci, w tych oczach widzę głębie morza. W tych oczach widzę przyszłość. Brwi niczym macki krakena. Włosy falowane niczym tafla oceanu. No ty dupisz. A zęby Są. i na krzyż. Eo! Ej, tak się żyje na tym morzu pomału. Eo! Lewa jest to źle. burta odpowiada. W ogóle w prawo odbijaj trochę. Aha, aha, dobra. Na wyspę. Tu ma być o wiele więcej kontentu. Ja tam nie wiem ile ma być kontentu. Czekam, zobaczymy. Oby było więcej faktycznie. Ach, właśnie, tak mało kontentu i tak mało wypraw, że aż napisałem wiersz. Droga Ewelino, to już trzeci miesiąc. To już trzeci miesiąc bez ciebie, ale nie samotnie. To ja sam jestem utrem, rybakiem i sterem. Wraz ze mną dwóch podopiecznych. Podążaliśmy tymi ławicami wszechświata. Tak, brakowało mi ciebie, Prawo. ale myśl o skarbie przyświecała mi najbardziej. Droga Ewelino, Prawo. tylko ty możesz zaspokoić moje pragnienie. Tak samo jak zaspokoić można pragnienie Krakena, ale tylko żywymi ludźmi, piratami. Droga Ewelino, pal się na ryj. To, No i takie, tak to napisałem. takie haiku trochę, ale bardzo ładne. Było, ja ci powiem i pisałem to. Na skórce od banana to napisałem. Dobrze, no, od banana. Równo na wprost, równo na wprost. Dobra, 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 dobra. W lewo trochę. Przygotować kotwicę do ściepnięcia! Czym ja się zania? czekajcie, czekajcie, czekajcie,
Czekajcie, Kejdy, jaja już. z żelbetu, ciep! Kat, Niklaus! Kurwa! Będzie, pa! Ała! To było niczym dłoń w rękawiczkę wymierzone. Dobra, teraz trzeba to lustereczko znaleźć. O kurde, lusterko od strony... To jest tutaj. Dobra, tutaj. Ale to musi być pierwsze dziabnięcie. No i to będzie takie trochę Czyli jak triki. Pierwsze dziabnięcie jest always Ja the uważam- most important. Czekajcie, ja to uważam, wiem, to że jest tu. ta... Tutaj, Niklaus. Zobaczymy jak czekaj. obstawiacie. Co, tu mam kopać, Ale nie- tak? Kopnij Ja uważam, tam. że tu. Nie, czekaj. Ale Niklaus, tyś nie trafił. Ej, nie idzie. Nie Nie umia! Ha, mam! O! Aha. Słuchaj! Oszukał! Oszukał! A, kurde. Teraz do niego! Kurde, oszukał. No kop, synek! Dobrze kopiesz, dobrze. Kopidole. Kopiesz Właja. fajnie, dzięki. Ty patrz, jak zabrał. Dobrze, jeszcze by List w ktoś- butelce. O, list i tu też. Message in a bowl. Robimy message in the bowl. Robimy. Jezu, Ale nie- Ła! Nie, bo są czaszki, za które nic nie ma. Chodźmy do Nie, to outpostu. nie są czaszki, za które nic nie ma, przecież są skrzynie. Aha, no to ja. To nie są Ale nie, zlecenia. a może by... Na jednej jest 5! Co ty dupisz? Na jednej jest 5 tych skrzynek. O kurwa, Bierzemy, rzeczywiście. Jajemik, znajdujemy tą wyspę, słuchajcie. A ten co, zaciął się? Ej, Patty, Posłuchajcie zresetuj. tą piosenkę. Chodźcie do mnie, dwaj kamraci już, bo przed nami długa podróż. Mamy mapę, na której skarby są i one na nas czekają. 5 krzyżyków na pergaminie tu jest, ale tylko jeden należy wam się. Ładuj tą lufę i ładuj prochu też. Niech każdy dzisiaj będzie jak morski zwierz. I ciąg, bracie, ciąg ten ląd i teraz będzie łapał cię swąd, bo to jest życie pirackie i to jest także hej! Przepraszam was. No, wzruszyłem się. Północny wschód! Kotwica do wierchu! O To nie przymury! Niklaus śpiewa, tylko błąd. Ze Ci szkolnej pomagam. 17. Arr, objawy szkorbutu. Szkorbut Dawidowi doszedł już do mózgu. Ładnie, szkoda, Powoli Dawidowi. zaczął trawić korę mózgową. Kurwa. Północny wschód, pany. Dobrze. Ale mów mi nazwy anglosaskie, bo mi to robi w mózgu miszung. NW w sensie. No, Nie, wschód, NN. No dlatego mówię, żebyś mi nie mieszał w głowie. Ja obracam o myk. Ej, ale co my robimy teraz? Bo my będziemy mieli za niedługo miliard No to weźmiemy te jedne 5 i nie, te płyniemy wszystkie prze- weźmy i z tymi ze wszystkimi pójdziemy. Jak Jak nas my to rozdupią, wziąć, to no, To jest stracimy właśnie adventure, stary. stajry. A nie wiem, A jak daleko chcecie. mamy na to? Nie, niedaleko. To jest ta Crux Hollow. Pokaż. To jest ta, co ja, jest mniej. To są 3. Ja, to idziemy tam. Nie dawajcie tu tych kurde skrzynek. Co się dzieje? Gdzie? No To nie ja. przy sterze. Kamil, ty morski pedancie. Dostał już ta łajba. Nie denerwuj mnie. Kto kwatermistrzem był? W zasadzie to nie było. To przed nami jest, dokładnie. Czyli, że dobrze płynę? O, 3 tutaj są na tej skrzynce. Wypatrzcie, żeby nas nie dojechał jakiś statek gdzieś z zaskoczenia. Ej, nie wiem czy po prawej, po naszej prawej jest wyspa taka i obok, to nie jest statek? To jest Dobrze jakaś płyniemy. wieża. Tak? Słuchajcie, dobrze płyniemy. Czy my mamy... O, tutaj na tej plaży będzie jedna. Nie, Hopsy nie, to jest zwierza. do kotwicy. Kotwica. Kotwica, uwaga Kiedy? Kamil. Czekajcie. Jeszcze nie? Tak, No. 3, widzę. 2, 1, go, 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 go. Ściepujcie. Ja. Kręć w lewo, kręć w lewo. Dobra. No i udało się.
Dobra, chłopcy, ale my mamy tam skrzynki. My nie powinni teoretycznie wszyscy wyłazić, No ale to no ja dobra. będę pilnował. Dobra, to Ja pilnuj. na bocianie pójdę. Niklaus, weź... Ja, bo my nie patrzyli, czy są inne statki w ogóle. No, idę zobaczyć. Kamil, którą bierzesz? Ja tutaj mam tą jedną. Na południu jest jedna. Na Dwie brzegu? na północy. Tak. Dobra. I do na. Powiem wam I tak, za tą ciąg wyspą jest taka dalszy burza, że jest czarna ściana dokumentnie. Nic nie widać. Kurde, będzie ciężko znaleźć. Statków też No, nie widać to na też ścianie. mam ciężko znaleźć. Chodzi o to, że wyspa jest taka już, to jest ta z większych wysp. To jest już ta jedna z większych wysp. Aha. O, tu są kościeje, dobra. O, Dobra, tak. Jolo. Nie, to jednak nie tu. Aha. Panowie, kurwa! Co jest? To, żartuję Nie, sobie. próbny alarm. A, okej. Dobra, ale już mi chłopie normalnie aż się... Mi Aż się mnie luneta dygło. wyprostowała, nie? Weźmiesz tamte dwie? Ja wezmę Ej. je. To. Nie mogę... Ty, szpadel mi... Nie mogę... Dzięki, Agata. Czy ta gra jest lepsza od Black Flag? To jest Black Flag. A czy pasztetowa jest lepsza od kurde twarogu? No, to jest takie pytanie trochę bez sensu. Kamilek, Niklaus, bo ja tu kopia. Mam jedną już. Dobrze, Niklaus, dobrze. możesz zejść na przykład po tą. Widzisz mnie? Widzę cię, ale się boję. Tutaj- Nie, tutaj bo nam, składam- bo nam napada i nam się Idę utopi statek. do tego, idę do Wąkola. Kamil, sam są jaja. A którą bierzesz, na plaży czy w tym? Na najwyżej na północ. Ale na plaży. No, plaży. Fajnie Dobra, jest. to ja pójdę na tą co na zielonym jest. Tu już sam jest kretowisko. A będzie San San Francisco. Francisco. Przy okazji bierzcie te rzeczy z tych Ty, skrzynek. Storm, Niklaus. No jak byk. W sumie to nie ma sensu, żebym tu stał, bo i tak nie widzę nic. Ale nas też nie widzą. To jest plus. Okej. O kurde, ale dupło piorunem. No. Aha. To może Co? faktycznie być. Dobra. Nie, może źle kopał. No i jest. Ej, jakbyście mieli, to bierzcie kulę armatnie. I wszystko w ogóle. O kurde, ale nam wody naleciało. A to jest głupie, że tu trzeba tyle łazić aż. Znaczy głupie, no. W sensie logiczne. No Całkiem. to są też tormy takie. Takie one są. Jakie są one? Takie są one. Kurde, nie my się tu pochytać. Układzie. I łajby. Dobra, wybrane w sumie wszystko. Dobra, Grzyb mam nam już. się zrobi z tej wilgoci. Oj panowie, nie mogę znaleźć Ale tej lepszy jednej, grzyb na statku jak grzyb na dziewce portowej. Pu! no. A później u nas. Kamilek, No, ty już wracasz ze skrzynią? nie, szukam jeszcze Hop, jednej. A Ty. bo ty szukasz ostatniej, tak? Tak. Dobra. Oj kurde, nie to. Źle oszacowałem. Kapitanie! Panie kapitanie! Panie kapitanie! Ładować dziny laserowe! A co by było? Gdyby się okazało, Że pana... Wiadomo. to pana córka ładuje ciało, Kosmitą. pucuje kulę. Czekajcie, coś mi tu nie pasuje. To ci, Kamil, nie pasuje. Pewnie To pochodzenie, jest co? Co powie? Co powie ryba? Ej, wracajcie, bo nam zatonie ten statek z tego deszczu. Bo te deski już wpijają ta woda i... Ja idę ci pomóc na dół. Znaczy w sumie to chyba Ja nie już ma dwie dużo skrzynie wody. przyniósł. A nie, trochę jest. To jest czerwone.
No kurde, to powinno być. O, Sam się- krakena było słychać. No. A nie, przepraszam, ja to gistnął. A myślałem, No nie, że no to Kamil powinno- znalazł pasztet zajęczy. I był taki dobry, że Jak Zajęcie. zajęczał. Kompas Dobra, nie, mam, panowie. Kompas szaleje, bo jest, Brawo. kurde, jesteśmy w pobliżu pola magnetycznego, to w Zagubionych było pokazane. A pole magnetyczne jest gdzie? No wiesz, że taki jest... Pod tą wyspą jest taki wielki kompas, tajne laboratorium i dlatego szaleje kompas. Okay. Kamil, wracaj. Wracam już. Wracaj, bo trzeba stąd odpływać. Zgubiłem się, panowie. A, widzę was. Idź za muzyką. Nie słyszę, słyszę deszcz. Ale już się To też przejaśnia. muzyka. No i dobra, panowie, no i po ostatnią jeszcze, nie? Nadaję ci sygnał alfabetem Downa. A wzięliście tą tutaj z tego? Ja nic nie brałem. Ale tutaj zostawiłem jedną. Ja nie wiem. Ej, zostawiłem jedną z skrzyni Kamilek, na... Umywam- obie skrzynie są już u nas. Umywam tak? ręce. Dobrze, bo jak obie skrzynie są, to ja idę. A gdzie je zostawiliście? Odpowiadam ci teraz lampą. Czyli w dupie, tak? Tak, jak jest zgaszone dokładnie. Stop! Wysłałem ci telegram. No i co, i nikt by nie chciał płynąć w taką pogodę, Niklaus, a ty musisz. Ale już się przepogadza. Panowie, mamy... Panowie, Dużo rzeczy. mamy No okej. Tu... Dobra. O kurwa! Ty, ciągnęło w tego. Kamila trzeba szybko zakopać do ziemi, żeby wyciągło. Kamil! A zadało ci obrażenia? Dostałem... Co się stało, Kamil? Trzeba go szybko obłożyć kapustą. Kisełem, z siadłym mlekiem. Kamilek? No. Aha, w ogóle cała w lewo, Niklaus, bo my nic nie robimy w ogóle. No bo nie mówiliście, żeby coś robić. Cała w lewo. Ale nie mogę w lewo jeszcze więcej, już jest max. Zaraz wam powiem na co. Nie wiem jak tam jakieś Ja bym żagle- outposta walnął. No tak, bo jak nas zatopią Chodźcie, to mamy za dużo. będzie żal. Te 5 to się zrobi. Najbliższy outpost, Kamilek, prowadź. Nie, no po drodze to... Znaczy, Ej, mamy ale po jest drodze taki tą wiatr, skrzynię- że mi ja nie wykręcę. Tą jedną naszą wyspę mamy jeszcze po drodze. Ale Kamilek, Nie, to dobra, to na południowy wykręcisz, zachód. Niklaus, wykręcisz, No, mam chyba nadzieję. że minimalnie mielizna będzie. Kurwa. O, No, jest. no minimalnie. No, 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 faktycznie. no jeszcze raz. No. Dobra, no nie jest dobrze. Ale zejdziemy z Dwie tego. dziury. Ja. Opy Idźcie same łatać. Dziurę? słowa już Walisz dziurę? zapełnione wodą. Przodu jeszcze Eee, chyba, nie? Ja wybieram. Kierunek mi ale Dobra. powiedzcie. Południowy zachód. Dobra, powiem wam, kompas dostał ciulca, Ej, nie mam pojęcia gdzie Panowie, płynąć. woda, bardzo woda. Dobra już. Musimy damy z tego sztormu wypłynąć. Weź Niklausowi, nie bądź w głowie. Dobrze, że te wiadra mają tak 250 litrów. No, przynajmniej. Czy coś do nas strzela? Ty! Niklaus, Co? na co my tu? A bo jest szturm i po prostu żeśmy... A, kurwa, Jezus dobra. Maria Krzeląta. Poszedł. Dostaliśmy. Czym? Dobra. Nie, po prostu jak jest sztorm, to czasami po prostu A, się pękają, rozwali. tak. Musimy wypłynąć z tej burzy, bo kompas tak szaleje, że Znowu puściła, coś się kurde zepsuło nam. znowu puściła ta deska. Wiem. No Ja dobra. wybieram wodę, wącha, Są dobra? deski jeszcze? Dobra, ja zakładam. Powinny być. Ja wybieram wodę. A, widzę, deska jest. Warto. Znowu coś poszło. Holender. Obcy to jeszcze wyżej. trochę. Łojeronie. Dobra, mamy Łojeronie. już jest zero wody, dobra. Tu coś poszło u góry, ale to spokojnie, tutaj woda przestanie lecieć. Obcy jeszcze trochę. Dobra, jaki my mieli kierunek płynąć, bo kompas się... Południowy zachód. Czekaj, teraz zobaczę. SW? No dobra, na zachód. No i ale omin zaś tą wyspę. ogłupiał, no kurde bele. Omin tą wyspę. Dobra, Dobra. to ja się mu będę mówił, w lewo. Dobra, omin tą wyspę prosto. jak Ominąłem z tylko. prawej. Dobrze. I później na południe. Dobrze.
No już się uspokaja wszystko. Już jest? Wyspa wążów. Dobra, coś trzeba tutaj porobić? Snake Island. Ej, była taka legenda, że był No. taki jeden wąż, był pirat, który miał węża tak jadowitego, że jak ukąsił kobietę, to puchła przez 9 miesięcy. Słyszałem. To mocny. Ty, a gdzie my, na co my płyniemy? No omijam tą wyspę, tak No. jak Ja dobrze prowadzę, przekazał czekajcie. Kamil. Ale outpost jest w lewo teraz na maksa. No ale to ja teraz nie mogę w lewo. No, musimy opłynąć wyspę. Jak będziemy za wyspą na maksa S, równe S, ale ja ci A, powiem a kiedy. nie popłyniemy jeszcze Obcy, po a te ustawcie skrzynki? mi żagle. Ej, to Dobra, już ci zakończymy, bo to, ustawiamy. tak to zakończymy kurde questa od razu całego, a nie kurde... Kaminek, ja muszę Nie, tą no przygodę weź. zrobić teraz, No, ja a- nie mogę. No ale ja właśnie muszę tą to przygodę, zapisać. właśnie ta przygoda to jest tak, że jeszcze musimy tamto dorobić. Kamilek, Co ty to? nie godej. Dobrze, ja kurde byłem ostatnim Mnie tym. już wzywają tam, kurde, wszystkie portowe. Niklaus, kobiety. powiedz mi tak, czy ty chcesz jeszcze pojechać po Ja tamte nie- skrzynki, czy nie? Ja nie Ale- wiem. Niklaus, powiedz, no bo kurde... Ja bo chcę, ty ja ty chcę jesteś- nie, ja chcę dopłynąć oddać, bo ja czuję, że nas No. napadną i nas zatopią i to wszystko się straci. No ale to przecież nie ma Kamil, przygody, nie ma mówi ci takiego coś- za grosz takiego, Mówi ci wiesz, coś, znasz taką przypowieść No. biblijną o takim jednym, co miał skrzynek nadupione na pokładzie i go Ja? zatopili? Nie znam. Było tak. A znasz przypowieść biblijną o Jonaszu, którego połknął wieloryb? Nie. No to nie mamy, nie mamy o czym rozmawiać. No. Nie pogadacie. No ale to przecież kurde, a znasz taką przypowieść na przykład o takich piratach, którzy byli postrachem na wszystkich wodach? Nie ma Nikt im takiej nie zabrał- przypowieści, to jest kłamstwo. Jest. Jest, oczywiście, że jest. Falsyfikacja, nie ma takiej przypowieści. I oni kurde brali wszystkie skrzynki i niczym się nie To są martwili. brednie. Kamil, a znasz historię o jednym chłopcu, który miał puloka małego, a drugi potężnego? No to niezły outpost. I który był zadowolony? Żaden. Panowie, O kur... Ciulnął mnie piorun! Kamil! panowie, powiem wam tak, Woda się leje, no. Woda się Ja- leje. ja już Chłopcy, decyduję. sytuacja się pogarsza. Ja nie wykręcę, my musimy środkiem przejść tego. jak to środkiem? Czekaj. Ja nie wykręcę. Musimy Niklaus. przepłynąć środkiem. Kręć, Niklaus. Chłopcy, kręć i tak, i żykajcie, w prawo. bo I tu outpost jest przed nami, po prawej. Po jak prawej my lekko przejdziemy przed środkiem nami. tych skał... Po Michał, prawej przed ty nami. robisz to. Dasz radę. Gdzie Nie ty? żagle zmniejszył. Czekaj, I to czekaj. jest O. outpost po prawej, nikt Ale co Dobra. ty tam miałeś wyrabiać, ty? No przecież między dwoma skałami przepłynąłem wąskimi. Lajtowo. Lajtowo cię. ci powie. Czy znasz przypowieść o wielbłądzie i uchu igielnym? No. A było. Na religii się spało, albo nie chodziło. Ej, najbliżej trzeba jakieś, żeby nie latać na to. Czekajcie, No, ja opój to- zrobimy zwrot Prosto przez, i w lewo, z kotwicą. w lewo. Nie, Nie, tu. z jaką kotwicą? Kuźba, No, ciulniemy. no ty, nie! Kamil, nie rzucaj teraz kotwicy! Dobra, nie rzucaj. Nie rzucajcie! To Ja, jest kurde bielizna. no i, Powiedz kiedy co ty rzucić. to- czekajcie, no ja chcę, no odbijam na lewo i zaraz zrobimy zwrot przez kotwicę, tak żeby No. w prawo skręcić. Uwaga. O, A nie czekajcie możemy jeszcze. normalnie No. skręcić w prawo? No nie, bo Już? będzie duży łuk bardzo, Już? czekajcie, jeszcze teraz. Już? Dobra, już. Musisz skręcić przecież, ale musisz Dobra. skręcić przecież ster. No przecież skręcam cały czas. No i wykręcamy, dobra, i podnoście, no i jest dobrze. Tylko żagiel Kamilek, zróbcie, nie wiem czy jest dobrze, czy źle, Kaj bo i nie widzę. słuchaj kapitana, on chyba się Nie. kurde wody morskiej opił. No, nie Mu wyszło. odbiło od tej soli Zatrzymaliśmy się. chyba. No właśnie, no. A ty myślisz, że ile się wciąga tą kurde kotwicę ciężką? Nie No wiem, ale pomyśl. musicie to zmechanizować tak, żeby było Ty, szybciej. coś tu jest w wodzie. Co? To. Gdzie? Zobaczcie tu. Kamil, to jest podwodne drzewo, inaczej nazwane algą morską. Unterwasserbaum. W prawo ci. w A to są prawo. rybki! Nie, bo nie w prawo, bo się wdupimy zaś. Dobra, No dobra, chodźcie do Żyda. Oddajmy. Nie, czekajcie czekaj, jeszcze. Bo to ja może łobot Czekaj. zajesz. czekaj. Go- Dobra, go kotwica. rzuć, no. Nie, już? No i poszło. No już. Ja. Dobra, znosimy wszystkie te. No dobrze. Kurde, go ostatnia wyspa, a nie jakieś takie cieniarskie oddawanie skrzynek. Gdzieś jest cieniaszki. Dobra, ile ich Cieniarzki. mamy? Liczmy. Cienkusz. Tu nie ma co liczyć, Wszystkie Kamil. rybki mają. Pipki, ciurlajla, no.
Jurla jaja. Kamil, to A, trzeba po prostu karasie. oddać i koniec. O, kuta. Kiełbasie. O! Go do Żyda. O! Dobra. Ale będzie szekli. Kurwa. 160. 168. Za to No. będzie... Oddałem mu? Ja, 173. Wiemy. A widzieliście jaką mamy rybę? O 210, patrzcie, Niklaus wygrał. Ryba? Ej, a hopy, o której jutro się tam pojawiacie? Ja No tak ja nie wiem w 14, sumie. 15. To? Co tak późno? No bo nie chce mi się wcześniej. Ja Będę od to oglądał i tak przez 5 dni wszystko to samo. Ty to w będziesz sumie. na TVP teraz to oglądał. Tak, to w sumie może nie będę przyjeżdżał. Jak można w telewizji obejrzeć? Panowie, jedziemy z kolejnymi. Jeszcze są? No oczywiście, że tak. No to idę. To jeszcze tak na 2 razy. Letko. No i kurde. Next. Ile Myk. za tą? 420. Nigdy Wow. nie miałem lepszej skrzyni, ty portowa, 443. krzywa dziewko. O. Że Niklaus odda jakąś drogą. No Teraz wziąłem Ej. jakąś taką złoconą. To my mamy sam na dziobie, a nie to jest ta ryba taka. ta ryba taka, co tak nęci. Na nęci. Co? To jest Jaką ta ryba? ryba, co No ma ryb- takie światełko. No światełko, no bo ona Kaj. tak nęci tym światełkiem. Jak my na Ta dziobie? ryba jakoś tam No. się mówi na to, nie? Pod dziobem. Ryba kurde, Światełko. ryba kurde lampa. Ryba ta lampa. Światełko do wody. A, tam, a no. Dobra, będzie- ostatnia skrzynka Ostatnia? została. A to Tam ostatnio musi została. ktoś iść po nią, no. Ja niosę jedną. Temu level Ale- nie leci, bo to chyba trzeba właśnie zakończyć całe zadanie, a nie tylko oddać skrzynkę. Uwaga, oddawam. Chyba. Za 240, no dobrze. Oddawasz? Oddouch. Jeszcze jedna jest, Niklaus. No to Kamil ma weźcie. teraz z tego No ale nie, bo spraku. my już idziemy z A, dwoma, więc jeszcze jedna jest. okej. Ja oddałem tą. Okej. To będzie mało. 8, no. A ta? 4,18. Ty, kochany, co no chodzi? On ci pokazał tak, dobra gościu, idź Moja sobie. też 87? Czy to jest jeszcze twoje? O, To a twoje ja chyba. sobie mogę już, ja już sobie mogę wykupić za 200 golda, myk, nowe zadania. Ja kupuję droższe. Lala. Kupuję droższe zadania. O, za 20 golda. To nie jest złe zadanie, wam powiem. No i co, chłopcy? Pusty statek? Czekajcie, chyba jeszcze jedna jest. Kurde, ja mam 9 Tak, poziom, jest nie mam jeszcze tego jedna. 10. Kurde. Jeszcze jedna. Jak, jeszcze jedna? No niosę jeszcze jedną. Aj, ale czy została? A nie, to wszystko już. A, no to okej. A, no to spoko. 5 kafli No mam. to muszę wam powiedzieć, kurde, elegancka przygoda. No, przygoda była. Czyli masz te gold budka, co wojagiesz? Co? To? No, buka kieren. Ach, te pirackie życie. No i sprzedaję i proszę. Za No i no- 93. Dobrze. 96. No 6.